Pirthea long ajara saisitame akinang sodo. Lapen ajara saisitame amuken pondo. Lason si nona kaya long mohor kene batum sitame Pirthea long akinang sot hektik pupena jok. Karbiang long along kithur mi arisotum mohor kene mate fotografia hin aning kihangatum World Photography Day ketalon don. Sonsi patumi pai ni phai kresir kep arni ada por phai keba porpen phuloni constituency ke parlo Langherang pu isi kijuyadim mati picnic spot along World Photography Day arni pache tondun si Karbiang long along mohor kene batum an mate UPCK yatum mingkan heni ke chok ahut chingrum si cake mate him ke dog in thanpen talon pondo bangso katalon along Karbiang long photographer atum bang inkora plido Lasong bongpen bangkrip hotum chetong donsi karcho mate ning arong kachipia mayalong RDP don. Karbiang long photographers jelangsi manila east west photographers ang tundong chehang at jelangsi ni tumpi dak Langherang waterfall so sinum location cho si tum dak wall photography dia adi bang itum celebrate lo. Tangde ingdeng kaan kechok si pinila so arni talon pon lo. Ene ke wall photography original hala wall photography ketalon makna bangke kenan adulo sa tum dak Nangli tumpen ketalon dak Karbiang long pen UPCK ketalon pon bangke ni kan hindi chok binengan bangke ingdeng ni lo wall photography Phuloni pendir chona rongpi Karbiang long live.